قلبي بحبك نور يا مصطفى المكرم يا رسول الله قلبي بحبك نور يا مصطفى المكرم يا رسول الله. Oke, kepada tamu ulama, wilujeng sukti, wilujeng mencicipi hidangan, tentunya insya Allah sing barokah, berkah, sing nikmat, sing karon. Oke, tong bila-bila doanya khusus pengantin baru. Mudah-mudahan di pengantin baru ini dijadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Rasulullah